Koglop ni mung adong. Sekagna hnoi dofani jengjal, repaina hnoi borok ni manthai. Semai tangoi joto ni buskango, khorogo rujui nakha bebak no. Nono songoi nalai kha joto maya ganang, joto ni hnoi. Engkha nungno koile ni mutai, engkha nungno dofani aitorma. Khabai methe bui asakni dukhono, yakbai husagui mokolni muktui. Tongolan sogui borok nono naharui, nini hamjakmai yapai manna hnoi, kejui keplakanui. O kelugjak nini takhuro, nono karui sabule tong borokni. Nung si dofani aina, buini selaison, nung kheba saisung. Seklek jagui sal brum brum, khao tui lugui khana phalogui. Kusum kosok bebak nini khorogo. Sawi sabona hamnai. Rungya kok sana. Rubai rekegui. Sairu borok kami kok satui. Yakung khi nangbu. Manya rakhagui. Tongna kelaigu tui bai sugui. Bigra khangra. Rungya sia. Borok jotono nini bahan. Naisik thai kerui makol bai. Naisik thai borok no khabai. Tabok ni koklop ni mung. Kemajak halau. Tapang hakra beleng ni maifang. Sinia nobar satung. Sak deng dorui tongkha kormosai. Tongrukma deng sadeng nui. Saglom sagui hamung sinia. Gedalkha kobun ni bahai. Selaika bini baithangni sakduk, soy maifangni goron. Walung tongoibo, busolung tongoibo, narukdi sakni goron. Ransai thangmano bolai bokong, tamuramdi, yapang murama. Tapong hakra hogna thangpuro, kajangui tongrugano. Bisi ketalni watui kelai furu, roton firanu salsa. Tabu thadi nini khano. Bisi ketalni hatal kiyogui. Kosam nokhawo boga bitsa furo. Nokbar kerano mai oksa kharui. Nini naithokno buina bolai furo. Siklirok sohoi mani. O tapang hakrani maifang. Tapong di nini ihalok. Paithak ni koklop ni mung. Hapeng ni wasong. Jungle hapeng ni wathia bosong. Hokang ni peplai rotona sengdro. Tabok sikong sakong nui. Sak khuprena hapeng ni musui. Tabok bu sak suk sogyakho. Bisi ketal ni tangbli kiyok bu. Walkhung kerayakho. Alia kunani nokbar kasona. Tabok bu sagrak sogyakho. Kongsa kerikhe kongba kerihai. Kongsa rotonna bisi banangkho. Buini urasa sini alisa. Kerih sulsana mungsa. Toksa kormo yapri ragyakho. Thuijakna kiri bukrang bukhlogui. Tabok bu lenglama kerih tokma. O jora tamuni hamjakma paiba. Srapsa hamnani koknowan sogui. Buini naithokno mokolo thaigui. Phaljakna nai tongkha sakno. Ihi hayakho. Wansogra din nung kisa. Nung khoroksa bosongni chakra. Nung khoroksa bosongni baijing. Phaidi bosong pom ruthani. Senam ruthani. Kolom ruthani. Nini bo subasu nanggu. Hambai.